វិញចូលបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំចែករំលែកវីដេអូមួយទៀតខ្ញុំស្ដាយថ្មីមិនដឹងថាវាដំណើរការល្អអត់ហើយជាមុខខ្ញុំទាំងព្រាលបន្តិចឬក៏អីចឹងណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនប្រធានបទថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់លើកឡើងមកនេះគឺតកតងទៅនឹងជំនាញបច្ចេកទេសជំនាញបច្ចេកទេសនេះខ្ញុំមែនទែនខ្ញុំបានស្គាល់បងប្អូនម្នាក់គាត់មិនរៀននៃបានខ្ពង់ខ្ពស់ទេគាត់ដូចជារៀនបានតែថ្នាក់ទី5មិនដល់ថ្នាក់ទី6ហ្នឹងគាត់មកពីខេត្តតាកែវណាហើយគ្រួសារក្រីក្រមែនទែនមកពេញកំសត់ណាណាមកពេញកំសត់ណាគាត់រកការងារធ្វើជាសន្តិសុខធ្វើជាសន្តិសុខធ្វើអីចឹងទៅអាហ្នឹងចង់និយាយថាគាត់រៀនតែថ្នាក់ទី5ទៅគាត់នៅស្រុកនៅអីជួយធ្វើស្រែធ្វើអីចឹងណាតែដល់ពេលគាត់ធំឡើងទៅវាលំបាកពេកក៏នាំក៏ខ្លួនឯងក៏មកប្រថុយមកពេញទៅហើយដល់មកពេញទៅពេលទីខ្លួនឯងធំហើយហ្នឹងការងារគឺធ្វើការងារសន្តិសុខអីមែនទេណាអសអីចង់ផ្លេចអស់ហើយណាអសចង់ផ្លេចអស់ហើយតែដល់ការងារសន្តិសុខហ្នឹងគេឲ្យកាត់ស្តុកគេឲ្យកាត់នេះកាត់នោះធ្វើបាយការតែតុងយាមអីចឹងទៅក៏បានចេះអសឡើងវិញណាចេះអសឡើងវិញនៅក្នុងន័យនេះខ្ញុំចង់ជំរាបបងប្អូនថាម៉ោងនេះពេលនេះបុគ្គលម្នាក់នេះដែលកំសត់កំរដែលលំបាកដែលមិនមានចំណេះដឹងច្រើនណាមកទល់ម៉ោងនេះគាត់ខ្លាយទៅជាអាចនិយាយថាជាសហគ្រិនម្នាក់អាចជាម្ចាស់អាជីវកម្មអ្នករកស៊ីម្នាក់បើនិយាយម្ចាស់អាជីវកម្មដូចមិនសន្សំតែអាចថាជាអ្នករកស៊ីម្នាក់នៅក្នុងជីវភាពសាមញ្ញដែលយើងកំពុងនិយាយនេះគឺគាត់ជាអ្នករកស៊ីហើយម៉ោងនេះណាអញ្ចឹងគាត់រកស៊ីអីគាត់រកស៊ីបច្ចុប្បន្នគាត់មានឡានជួលជាង50ឡានណាអញ្ចឹងមានឡានស្ទូចឡានដឹកទំនិញឡានជួលបែបទេសចរណាយើងអាចជួលជិះឡានតូចឡានធំឡានទំនើបឡានសាមញ្ញណាគឺមានច្រើនប្រភេទមែនទែនអញ្ចឹងសំណួរវាជាឆ្ងល់ថាតើគាត់ផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់គាត់បែបណាណាហើយអត្តន័យដែលខ្ញុំចង់ចែករំលែកនៅទីនេះខ្ញុំចង់និយាយថាប្រសិនណាបើយើងមិនមានឱកាសរៀនបានច្រើនទីណាយើងមិនមានឱកាសច្រើនដូចគេយើងមិនមានគ្រួសារមួយដែលល្អដែលមានលទ្ធភាពផ្គត់ផ្គង់យើងឬក៏យើងខ្លួនឯងមិនមានសមត្ថភាពរៀនចូលទេណាអញ្ចឹងកុំអានបាក់ទឹកចិត្តណាកុំអានបោះបង់អ្វីៗកុំអានទម្លាក់ខ្លួនឯងគូណាទាំងអស់គ្នាត្រូវសម្លឹងមើលឲ្យបានវែងឆ្ងាយហើយព្យាយាមហោណាពិសោធន៍រកកន្លឹះនេះកន្លឹះនោះដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យយើងអាចកែប្រែបានព្រោះជីវិតមនុស្សពេលខ្លះមិនប្រកាសថាទាំងអស់គ្នារៀនច្រើនសិតតែអាចល្អប្រសើរទាំងអស់គ្នាអត់រៀនសិតតែមិនល្អប្រសើរទេណាតែបើសិនណាបើតើគ្នាអាចមានឱកាសរៀនសូត្រអានឹងជារឿងប្រសើរណាប៉ុន្តែបើសិនយើងវាអត់មានឱកាសរៀនសូត្រទេកុំអានអអនសម្ពន្ធចិត្តហើយកុំអានមានអារម្មណ៍ថារៀនអត់បានច្រើនស្ថិតក្នុងគ្រួសារក្រីក្រយើងមិនអាចដើរទៅមុខបានយើងមិនអាចរីកចម្រើនដូចគេអត់ទេណាបាទហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះមិនមែនបដៅមិនមែនអីទេគ្រាន់តែខ្ញុំចង់ប្រាប់ថាមានបុគ្គលមួយចំនួនគាត់ជួបស្ថានភាពដូចយើងដែរគាត់លំបាកដូចយើងដែរណាគាត់មិនមានចំណេះដឹងដូចច្រើនដូចយើងដែរប៉ុន្តែថ្ងៃនេះម៉ោងនេះគាត់អាចធ្វើបានម៉ោងនេះពេលនេះគាត់អាចធ្វើបានប្រសើរនិយាយរឿងប្រវត្តិគាត់បន្តិចក្រោយពីម៉ោងបំពេញធ្វើសន្តិសុខហើយថ្ងៃមួយគាត់មានឱកាសបានទៅជៀនបាទទៀនបើកឡានឲ្យសាលារៀនណាហើយក្រោយពីបើកឡានឲ្យសាលារៀនគាត់មានឱកាសបានបើកឡានឲ្យតកែម្នាក់តកែម្នាក់គាត់ជាមនុស្សយកចិត្តទុកដាក់ជាមនុស្សគោរពពេលវេលាសំខាន់ក្រប៉ុន្តែក្រមមានចិត្តគេហៅក្រមមានចិត្តអញ្ចឹងគាត់ច្បាស់នឹងការងារប្រកបនឹងថាការងារគាត់ជាការងារអ្នកបើកបរជាអ្នកបើកឡានឲ្យម្ចាស់តកែគឺគាត់ត្រូវច្បាស់ឬពេលវេលាហើយមិនងាយត្អូញត្អែទៅនឹងអ្វីដែលគាត់ត្រូវធ្វើទេណាគាត់មិនដែរយឺតហើយការងារប្រកបរយៈពេលតស៊ូប្រកបជាង10ឆ្នាំគឺគាត់សឹងតែគ្មានសៅអាទិត្យទេមានតែតកែទៅណាគឺគាត់ទៅជាមួយណាតកែទៅណាគាត់ទៅជាមួយហើយអ្វីដែលពិសេសដែលធ្វើឲ្យគាត់រីកចម្រើនដល់ម៉ោងនេះពេលនេះគឺមានន័យថាគាត់
vô chất tục đạn nâng càng nghề mến tên tức càng nghề tầm tiền chị nè bác bó vì mình thông đi nó hay chỉ càng nghe mũi đài bởi nơi không sử ta bán ai ta chặt tục tha chị hay nơi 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 không cùng rật cảm thì nơi nơi không cùng rật cảm thì có tay quát mình đài và căn tha ở đây thì quạt phơi nên vì chỉ càng nghe tôi vì chỉ càng nghe ấy thế tại ở đây đây dùng khăn cứ quạt chỉ dùng hiển sốt vì càng nghe quạt quạt miên được cái lực nó còn càng hiển sốt nữa còn bạc lan như chúng tôi quạt quạt đắng thà làm những bởi vì khối quạt cu vô từ thử này hay làm những khối mạch ấy mạch miên thì thôi quạt đắng ngầm bị lan từ từ tập xong nè nên này ta quật quật hiển sâu bị lan quật mưa bộc phết lan quật đâm bị cái lọc cái lẹ rồi bỏ lan anh đang chỉ chúng mình chạy cái để quật có sang rồi bị để quật phơi chỉ bạc lan này chắc là bị bãi bờ đá quật chập đá miên nọ cả nè miên nọ cả đâm thả mê miên thở cả chùa lan thở cả chùa lấy quật chập đá này nè chập đá hồ lan là bảy đạo sa bàn và quật chùa nè quật chập đá chập đàm hiến cục khôn lan mui bị lan mui bị lan mui tư là hồ tờ lan đọc lan một phầy như lan xám sập lan hà sập rồi và chùm bọn còn ai cục khôn bàn hay mà nút để riêng thân ạ thì prám hay cho lòng cạnh mình miên bọt bì sáu đấy chả ra được lòng cả cục khôn thế còn ai cục khôn mà nước mà cái nô một vốn dùm máy mới vào từ con lan có phải xám xài sập nhẹ nhé còn ai cục khôn bàn hay mình nghe này nè bọc kênh của bạn từ lửa quay để quạt miên thì là bỏ quạt bạn thì rồi thì lan đó nên đăng thẻ với Rosie lan việc là được không đại nữa là tới cái à đỏ đồ này đồ nụ cười nhận từ bên đây quạt quạt cho bạn lúa chứng mình thấy là khoảng ngày đi xong bây giờ nè rob an quạt phía trốn cái này cái chọn tính cái chọn đỏ đồ này đồ nụ cười thế thì xong dù bỏ quạt cái vụ quạt khai thì chi nè chủ niên và chạy cái tên mỗi rừng rừng làng hay xong bây giờ nâu Chrome hôn để quạt thơ cá bộ của lớp tăng bình nặng tôi là hồi đó là thống cứ kia cho chất group rộp án hay quất đã luôn giảm mạnh còn chất tục tha nông mong thực cá quạt chì còn chào kế thằng kháu quạt chì nẹ rô xì mình nhé nè quạt chì nẹ rô xì mình nhé nhưng chân quạt score cục thằng nẹ nơi cơ nông sự thà bàn phạt luôn nâng hay kế của cho chất rộp án quạt hay quất cho chất chui kì nè mình đây thay kia thở ca chân nè chân nè nhận phong là nó có tay tay chạy đồng lê có tay thì chui chả có tay thì chui nhưng sự cam một phim tổng ông năng hay đại ru mình châu nét vừa quật miền nơi ngày này miền nơi ngày này anh chân video mới đi bài chỉ ngon lấy hay đây nhầm lực và thiền nó bọn năng mong gì mình tên nhầm trong bật trẻ ngọt người ta cả nam mình tha tỏ khi riêng đó ná tỏ khi miên thì tất cả bài nào thì vấn đề away đây dùng khăn cư nhưng chẳng phải đang bị lỡ ni tới hai chi chiếm phơi với môi được không chuẩn bị và luôn ở khai thì chia chuẩn bị về chạy cái tích bật bọc cắt nhóm tình nia thang ngày môi chưa những ai thuộc bình lư khởi nhé nhưng chuẩn bị chạy cái tích nơi đại đại được chuẩn bị ta chuẩn bị chạy cái tích cứ chuẩn bị nhờ quay cục dáng tại sống khăn cứ dùng chút bạc thì nó chuẩn bị mỗi nắng chuẩn bị thì dùng một phần thật phơi nắng nhưng cái thai dương mình cross lập thì nó dừng ai cũng nêu tìm như nào cả làm bày chiên từ một bàn ok con chấn và hay chỉ mình là rõm theo video nhưng đôi chờ bật đạo đôi chạy chấn bên đây chạy sáng nhưng còn trong chạy một lệch nở quay được nhưng bạn đang nhìn chụp một lúc tổng hóa này ai ta chia chia sầm nàng mùi đây trong miền nó cả bạn coi hình dễ cho mùi hết một lúc xem xin cái này hay bạn rộp an cho mùi bộ quán hay chưa xe như học background chỉ vậy phục vụ cho con cô ấy chào vào rộng nè cô ấy chào vào rộng sẽ đai bây giờ này với nhau mình gì được trong video này nhưng sẽ đai ta mình nụ đôi phục vụ à chiên được nông cùng đặt này đại dương mưu bị khéo nhưng ở đại school có dương mưu bị khéo có chi mà nụ chỉ từ cái thống nè chỉ chỉ từ cái thống vấn đề về đại dương châu thì chết tha ở với group giang với cái bị cả tổ su bị cả chủng nè bị cả khất khom bị cả swat phanh nè nên ông pi pi bắt gặp chị lời khuôn này ok ở con chân tụi ông này dừng chụp video cái tiệt ở con chân chuẩn bị